Jangan lupa like, comment, and subscribe channel YouTube TVRI Bengkulu dan nyalakan lonceng notifikasinya. Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Bengkulu menyebut sejumlah kerbau yang ditemukan mati mendadak di Pulau Bayi seminggu ini disebabkan penyakit ngorok. Kepala Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Bengkulu Muhammad Syarkawi membenarkan adanya hewan ternak kerbau milik peternak di Kota Bengkulu yang mati mendadak dalam waktu seminggu ini. Kerbau yang mati mendadak tersebut diketahui milik peternak di wilayah Pulau Bayi, Kota Bengkulu. Setelah dilakukan pemeriksaan, kematian kerbau tersebut disebabkan karena penyakit ngorok. Hal ini berdasarkan dari ciri-ciri fisik kerbau yang diperiksa, sehingga kejadian ini merupakan kasus pertama penyakit ngorok yang terjadi di Kota Bengkulu. Guna mencegah bertambahnya kasus, masyarakat diminta segera melaporkan jika terdapat ciri-ciri fisik hewan ternak yang mengidap penyakit ngorok. Selain itu, vaksin yang masih tersedia di gudang akan dialihkan jika dibutuhkan. Petugas dari Kota Bengkulu, dan itu memang untuk kondisi kerbau ya di daerah Pulau Bayi kan memang termasuk yang daerah yang cukup banyak kerbau di Kota Bengkulu, dan sebagaimana kita ketahui sebelum-sebelumnya di daerah Bengkulu Selatan dan Kaur terjadi kejadian yang sama ya. Kalau dilihat dari ciri-ciri fisik dari penyakit yang muncul itu mengarah kepada penyakit GC atau ngorok. Sebelumnya kasus penyakit ngorok telah terjadi di 4 wilayah, yakni Kabupaten Bengkulu Selatan, Bengkulu Utara, Kaur, dan Kepahyang. Dan sudah ada sebanyak 446 hewan ternak sapi dan kerbau yang dimusnahkan, serta 245 hewan ternak yang mati. Tercatat ada sebanyak 10.637 sapi dan kerbau yang beresiko terserang penyakit ngorok. Lucia Mayangsari, TVRI Bengkulu melaporkan.